أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Делах кхоьрийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, ай бусулба вежарий: «وقدموا لأنفسكم». Шайн догӀмашна дика Ӏамал, Ӏибадат хьалха даккхалашний. Оцу эхартан хаза хин долуш долу Ӏибадат делашний. Оцу эхартан кечам белашний. Дика белхаш барца, шаьш беш хила болуш болу дикачу белхашкахь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, дика Ӏамал, Ӏибадат хьалха яккхалашний шайна. Оцуьнца царна шайн догӀмаш жоьжахатен кӀелхьардахарца, шайн догӀмаш ялсамане чу дигарций, эттехь къахьегалашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «واتقوا الله», шена Ӏеса довлархий, шен дозанаш хедадархий, шена дуьхьал довлархий ларлолашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «واعلموا أنكم ملاقوه», шуна хӀоранна дӀахоуьйла, дерриге ша шен хьалха дӀахӀиттор ду шу. Дерриге шена хьалха дӀахӀиттор ду ша. «وبشر المؤمنين», дуьнен чохь муъмининаш хила, шайн ийманаш цӀандина, шайн дегнаш цӀандина, шайн Ӏибадат совдаьккхина, шайн Ӏибадат цӀандина хила болчу, муъмин хила болчу, шен цӀена хила болуш болу лайшна кхаъ баккхалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Я АллахӀ Дела, хьан цӀена лайш дехьа тхох. «وإن الإنسان خلق في هذه الحياة ليعمل». АллахӀ Дала адам кхоллар, хӀай бусулба вежарий, вай АллахӀ Дала кхоллар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, шена Ӏибадат дан. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». И джиннаш а, адамаш а цхьана балхана кхоьллина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена Ӏибадат дан кхоьллина-кх ша. «ثم يبعث يوم القيامة», цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀора а гӀаттор ву-кх вай. Вай дина хила долуш долу Ӏибадатанна вайна бекхам бархьама. Нагахь санна дика Ӏибадат вай динехь, кхаъ бу вайна, бусулба вежарий. АллахӀ Делан къинхетам хир бу вайна. Ялсамане чу гӀур ду вай, иштта ялсамане юьйсу, вай мел чӀогӀа сурт хӀотто тахана гӀоьртича а, хӀара хир дуй цу чохь, важа хир дуй цу чохь бохуш а, вай мел чӀогӀа хеттарш хӀиттича а, вайна цкъа а дага а догӀун доцуш долу шен чохь неӀматаш долуш ялсамане юьйсу. «فهو لم يخلق عبثا». ХӀоранна хаа деза, АллахӀ Дала хьо эрна кхоьллина ца хилар. Хьо эрна кхоьллина вац хьуна, «ولن يترك سدى», иштта хьо вуьтур волуш вац хьуна. Ахь динчунна АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур ду хьуна. «والسعيد», ирс долуш верг мила ву? Ирс долуш верг дера ву, кхана догӀучу къематдийнахь шен кечам бинарг ву-кх. Кхана догӀучу къематдийнахь шен дика а, вон а узучу хенахь, шен дика Ӏибадаташ совдаьккхинарг ву-кх иза. Кхана догӀучу къематдийнахь ахь сан дуьхьа хӀун дира аьллачу хенахь, шен сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа хӀара дира-кх аса, хьан дуьхьа иштта хӀара бохам бира аса», бохуш, шена АллахӀана хьалха, ша кхоьллина волчу АллахӀана хьалха шена дита къамел дитина хила волуш волниг ирс долуш дерг и ву-кх. «والشقي من قدم لنفسه شرا», ткъа дакъазаваьлларг мила ву хьуна аьлча, и дера ву, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, корта хьалатаӀо агӀо боцуш, юьхьӀаьржа хӀуттун верг ву-кх. Дуккха а Ӏеса Ӏибадаташ, дуккха а Ӏеса къинош эцна вахана хила волуш волниг ву-кх. АллахӀ Делан дозанаш ца лардеш, Къуръан, суннат дитина, АллахӀ Дела вицвина, шен ма-тов дӀалелла, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, иблисан тӀаьхьа а ваьзна лелларг иза дакъазаваьлла стаг ву, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Цундела, хӀай бусулба вежарий, шайн Ӏамал-Ӏибадатан хьовсийла шу. Шайн догӀмашна хьесап делашний, «قبل انقضاء أعماركم», АллахӀ Дала шайна елла хила йолуш йолу хан шайн чекхъялле хьалха. ХӀоранна сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хан елла-кх вайна. ХӀоранна шен хан елла вайна, тӀаьхьа татталур доцуш, хьо мел чӀогӀа ницкъ болуш валахь а, дӀа татталур доцуш, хьо мел чӀогӀа хьал долуш валахь а, цхьана а агӀора дугӀо толур доцуш, АллахӀ Дала хӀоранна доза тоьхна вай, бусулба вежарий. И маца хир ду ца хаьа, мел онданаш белла вайна, мел даккхий эскарш долуш хьалха бевлла хила болуш болу нах белла вайна, мел баккхий лоьраш белла вай. ХӀан-хӀа. Цхьана а хӀуманах доьзна дац, АллахӀ Дала хьуна тоьхна хила йолуш йолу хенашца доьзна ду ша дерриге. Цундела и валар миччу хенахь вайга да йиш йолуш долу дела, кечам бан беза вай, и хан чекхъялле хьалха, АллахӀ Дела реза волчу хьолехь долуш, АллахӀ Далла дӀадаха юьхькӀай долуш, оцу хьоле дӀахӀитта деза вай. «فإن الموت», نهاية العمل, баккъала и валар, Ӏамал, Ӏибадат чекхъе ю хьуна иза. Ахь деш долуш долчу Ӏибадатан чекхъе ю хьуна иза. Хьо вала ма-веллинехь чекхдели хьан Ӏибадат. وبداية الجزاء, и валар, хьан Ӏибадат чекхдалар хиларх терра, хьан бекхаман юьхьиг ю хьуна иза. Ахь динчу Ӏибадатанна хьан бекхаман юьхьиг ю хьуна и валар. والموت قريب لا تدرون متى نزوله. И валар озаллехь ду шуна, и валар гонахьа хьийзаш ду шуна, маца дуссур ду хааш дац шуна иза. والحساب دقيق لا تدرون كيف حلوله. И хьесап чӀогӀа хир долуш ду шуна, мел къайлаха динарг, мел жиманиг, ша дерриге АллахӀ Дала хьан гучудаьккхина, массо а хӀуманна хьесап дийр долуш ду хьуна, эцу хьесапах хьо муха кӀелхьарволур ву, хьуна хууш дац хьуна. والشيب نظير الموت فاستعدوا له. Хьо къезвелла хьуна дӀахаалахьний, валар санна-м ду хьуна хьо къезвалар. Валар санна-м ду хьуна хьо къезвалар, валан кечам белахьний. وموت الأقران علامة على قرب موت أقرانهم. Хьан накъостий дӀакхелхаш балахь, и билгало ю хьуна, хьо дӀакхелхар билгало ю хьуна иза. فتذكروا الموت, валар ма дицделашний, واعملوا لما بعده, эцу валар тӀехь шайна оьшун доцучун Ӏибадат делашний. فتذكروا الموت ولا تنشغلوا عنه, и валар дицдай, кхидерг хьалха а даьккхина ма лелашний. ولا تغرنكم الآمال, ойланаш еха хир ю шуна шу, иштта хӀара дийр ду ас, важа дийр ду ас бохуш, эцу белхе шаьш Ӏеха ма дайталашний. فكم من مؤمل أملا لا يدرك خيل, мел стаг хир ву, яккхий ойланаш йолуш, егӀий ойланаш йолуша, шен ойланаш и кхача ца кхочуш, валар ву и дӀа а вуьгуш. وكم من مصبح في يوم لا يدرك غروبه, мел стаг хир ву, ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахьа, суьйренге вер воцуш, وممس في ليل لا يدرك صباحه, ша суьйренга ваьлла, юхане Ӏуьйранга а ца волуш. وكم من يتمنى عند الموت, мел стаг хир ву, мел адам хир ду, ша дӀакхелхачу замангахь мах беттар болуш: «Я АллахӀ Дела, жима витахь ша кху дуьнен чохь. Я АллахӀ Дела, цхьа кӀеззиг валар дӀататтахьара ахь шена, ша ца дина хила долуш долу меттахӀоттор ма дара ша. Я АллахӀ, ша ца дина хила долуш долу Ӏибадат дӀадолор ма дара ша. Я АллахӀ Дела, доггах хьуна хьалха охьа а хиъна волхур ма вара ша. Я АллахӀ Дела, жима хан лохьа суна», бохуш, мел стаг хир ву ша дӀакхелхачу замангахь, АллахӀе доьхур ду цо, делахь цуьнга эр ду: «هيهات، هيهات, эрна ду хӀинца», аьлла, эрна ду хьуна аьлла. «إن ما تتمنى قد فات», ахь хӀинца сатуьйсуш хила долуш долниг, и дӀадаьлла хьуна, цуьнан хан дӀаяьлла хьуна. ХӀун дара цо сатуьйсург, бусалба вежарий? Ӏибадат дар дара-кх, АллахӀ Дела хьехавар дара-кх, массо а дика белхаш бара-кх. «وقد حذرناك قبل ذلك وأنذرناك», дӀаяьлла Ӏибадатан хан, эр ду цуьнга. Хьуна кхерам ма белира хьуна, хӀокху денна кечам белахьний, хӀокху валарна кечам белахьний ма бехира, дицдира ахь, эр ду-кх цуьнга. Сийлахьчу АллахӀ Дала цундела, бусалба вежарий, вайга боху: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина нах! «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу дуьненан даьхнино а, шу дуьненан белхаш а, иштта шу доьзалш а, шу дегӀан лаамаш а эцу белхе, АллахӀ боху, Ша хьехаварх шаьш дӀа ма хьовзадайталашний. Шайн белхашка а, шайн доьзал, шайн дуьненан белхашка, Шена Ӏибадат дарх шаьш дӀа ма хьовзадайталашний, боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون». Шен дуьне хьалха а даьккхина, ша вицвина, шена Ӏибадат дар дицдина, ша хьехавар Ӏаддитина хила волуш верг иза дакъазаваьлла стаг ву шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. «وأنفقوا مما رزقناكم», Ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш лолашний, «من قبل أن يأتي أحدكم الموت», шайга цхьаьнгга валар далале хьалха. «فيقول», тӀаккха шега валар деанчу хенахь, цо эр ма ду тӀаккха: «رب لولا أخرتني إلى أجل قريب», ай сан Дела, жимма хан ахь суна тӀехьататтахьара, «فأصدق», тӀаккха сагӀанаш лур дара ша, жимма хан лахьара ахь шена, «وأكن من الصالحين», жимма ахь хан елча сагӀанаш дохур ма дара ша, хьан дика лай хир ма вара ша, хьуна хаза Ӏибадат дийр ма дара ша бохуша, и бохуш шайга валар да а деана, шаьш и бахале хьалха Ӏибадат делашний, сагӀанаш лолашний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها». Цхьана а дегӀан валар ша тӀехьатоттур дац шуна, цуьнан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «والله خبير بما تعملون». Аша дийриг ша дерриге гуш ву шуна ша, аша дийриг ша дерриге хезаш ву шуна ша, аша дечун бекхам бийр болуш ву шуна ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хӀай бусалба вежарий. Цундела хӀора адам, Цуьнан Ӏамал-Ӏибадат чекх маца ер ю аьлча, цуьнга валар ма деънехь чекх ер ю. Делахь а, вай деллачул тӀаьхьа вайн Ӏамал-Ӏибадат тӀехь ял оьхур долуш белхаш дуй те аьлча, иштта белхаш ду, бусалба вежарий. Хьайн дахарехь, хьайн ницкъ кхоччу барамехь Ӏибадат до ахьа, хьайн Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьддачу хенахь, хьайн тӀехь оьхуш хила долуш долу Ӏибадат деш санна, хьайн тӀехь бохуш мел хьайна безахь, иштта белхаш ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Масалан, Ӏилма Ӏамадо ахь, и Ӏилма Ӏама а дина нахана дӀахьоьху ахь, Къуръан, суннат Ӏамадо ахь, и Къуръан, суннат кхечанхьа дӀахьоьху ахь, Къуръан Ӏамадо ахь, и Къуръан кхечанхьа Ӏамадо ахь, ламаз Ӏамадо ахь, иштта Ӏилма Ӏамадар. Маьждигаш дар, хьужараш яр, мискачу нахана гӀо дар, ша дерриге нахана хи даладар, тӀаккха мел бу уьш, бусалбачу нахана некъ биллар, бусалбачу нахана пайдехь хир болуш, цуьнца бусалбачу нах хьо веллачул тӀаьхьа шех пайда оьцур болуш долу муьлхха боху иза а, хьо веллачул тӀаьхьа а хьуна тӀехь ял оьхур болуш боху бу иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات ابن آدم», Адам бер дӀакхелхича, вай дукха Адам доьзалш ду-кх вай. Вай дӀакхелхинчу хенахь, муьлхха вай дӀакхелхича, «انقطع عمله», цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дӀахеца цуьнан. Валарца Ӏамал-Ӏибадат дӀадолу цуьнан, «إلا من ثلاث», делахь а, кхо Ӏибадат дӀахедар дац цунах, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхо Ӏибадат дӀахедар дац цунах. Хьалхарниг, «صدقة جارية». ДӀалелаш хила долуш долу, бусалбачу нахана юкъадиллина хила долуш долу сагӀа. Юкъадиллина хила долуш долу сагӀа а, «أو علم ينتفع به», я наха шен цул тӀаьхьа пайда а оьцур болуш, наха шех масал а оьцур долуш, цо Ӏамийна, цо хьехна, цо дитина хила долуш долу Ӏилма а, «أو ولد صالح يدعو له», я дика Къуръано ма бохху, суннато ма бохху, цо хаза кхиийна хила волуш волу цуьнан доьзалхо, цо дина хила долуш долу доӀа а, эцунах, эцу кхаьннах ял эцу лайна дӀахедар яц боху. Цундела, бусалба вежарий, къахьега деза вай. Вай дуьнен чохь доллуш мелла а Ӏибадатангахь къахьега деза вай. Вай дикачу агӀо терза хьаладуза деза вай. Хьуна дӀахаа лаьий, ахь хӀора суннат ламаз массозза до, хьан терза дазлуш ду хьуна дикачу агӀор. Ахь АллахӀ Дела хьехаварца, ахь сагӀа даларца, ахь муьлхха дика боху бинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дела резавархьама ахь къахьегчхьана, хьан дикачу агӀор терза дузуш ду хьуна, хьан тептар, хьан Ӏамал-Ӏибадаташ санна дузуш ду хьуна. КӀезиг ма хетийла хьуна, мел хьуна кӀезиг хеташ хила долуш долу ма а, ахь и Делан дуьхьа динехь, АллахӀ Далла хьалха чӀогӀа дуккха ду хьуна иза. Цундела къахьега деза вай, бусалба вежарий, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа а бусалбачу нахана беркат дита деза вай кху лаьтта букъа тӀехь, царна беркат дита деза вай, эцунна царна вайна Ӏамал-Ӏибадат дӀа а хедар яц. Цундела эцу хьадисангахь ма-аллара, юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, масалан, маьждиган меттиг йити ахьа. Я цхьана нахана дехьа-сехьа бовла некъ бита, некъан меттиг йити ахьа. Я кешнашан меттиг йити ахьа. Я хьуьжаре меттиг йити ахьа. Я хи далий ахьа, эцу бусалбачу нахана цул тӀаьхьа мер ду и хи, некъ балий ахьа, муьлхха больниций ахьа, бусалбачу нахана оьшуш хила йолуш йолу муьлхха хӀуманна а ахьа дакъа лаьцча, ерриге ахьа е аьлла дац хьуна. Эцу юккъехь ахьа дакъа лаьцчий а, и ял а хьох дӀахедаш яц хьуна, цунах пайда оьцуш мелла бу. Цундела эцунна шолгӀа аьлларг пайдане хила долуш долу Ӏилма. Масалан, бусалба дин Ӏама а дина, нахана хаза Ӏилма дӀахьехар, цул тӀаьхьа хьайгахь долуш долу Ӏилма дӀахьоьхуш, хьай санна Ӏеламнах хьалакхиабар. Ас кеппара, масалан, дерриге ислам дацахь, бусалбачу нахана оьшуш хила долуш долу Ӏилма, лора Ӏилма хуьлийла иза, учитель хуьлийла хьо, муьлхха хуьлийла хьо, бусалбачу нахана оьшуш хила долуш долу Ӏилма, ша дерриге а, оцунах пайда хир болуш бу-кх цунах, цундела ша Ӏамош хила долуш долу Ӏилма, муьлхха Ӏилма Ӏамадойла цо, ахча дӀа а делла чекхвала а ца гӀерта, ша, хӀара АллахӀ Дала соьга белла тешам бу хӀара, АллахӀ Дала соьга жоп доьхур ду ас бина хила болуш болу белхах, ас со тӀехула чекхваьлла, кхана Ӏуьйранна со цхьа юккъехула чекхвийла гӀерташ дӀалелахь, соьгахь Ӏилма а ца хилча, соьгахь кхетам а ца хилча, ас сайн бусалбачу нахана ерриг ямартло ю бохуш, оцу ниятца деша деза, оцу ниятца Ӏамо деза муьлхха хила долуш долу Ӏилма а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. КхоалгӀаниг дика хила волуш волу доьзалхо. Цундела шайн доьзалхой а хаза Къуръанций Ӏамо беза, суннатца Ӏамо беза, буьйсанна дӀабуьйшина цаьрга доӀа дайта деза, хӀума кхалла охьахевшина царна куьг диллийта деза, лам даккха шайн деш хила долуш доӀа дайта деза, ара волуш доӀа, чу волуш доӀа, наггахь ховш бан, денахь цхьа эха сахьтана ховш бан, охьаховш бан, хаза Къуръан дешийта деза, хьо дӀахӀуттучу хенахь а, вай дукхах долчарна маьждигехь деш ма дац ламаз, вай цӀахь деш ма дай, хьо дӀахӀуттучу хенахь хьайн доьзал хьайн тӀаьхьа а хӀоттабай мукъа а ламаз дан деза. ХӀунда аьлча уьш жамаӀате марза бан а, жамаӀат царна хаза дан а, сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар а лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара дин дезар, хьан дин леладар лойла вайна, бусалба вежарий. Цундела и доьзал хьалакхиийча, цо дина хила долуш долу Ӏибадат, ша дерриге ахь цуьнан Къуръан Ӏамий, суннат Ӏамий ахь цуьнан, ламаз Ӏамий ахь цуьнан, ахь цуьнан Ӏамийна хила долуш долу массо а дика, оцунах дакъа ду-кх оцу дена а ду, оцу нанна а ду. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху, ша шен да дӀакхелхинера жима волчу хенахь, тӀаккха да дӀакхелхина хилла, цуьнан нанас вовшахкхетина иза, Багъдадехь Ӏаш дара шаьш. Шен нанас Ӏуьйранна хьалххе, Ӏуьйра хан хиллале хьалха хьала а гӀоттий, шена ламаз эца хи дохадора цо. Шена ламаз эца хьаяхь, оцу 10 шо кхаьччу хенахь ву иза Ахьмад. 10 шо кхаьччу хан ю цо ян цара дуьйцуш долу дийцар. 10 шо кхаьччу замангахь шен нанас хьалххе хьала а гӀоттий, шена ламаз эца хи дохадой, тахана санна вай санна газ а ца хилла шуна церан. Цхьана цӀе латийна, цхьа халла, цхьа лол биттина. Дохадина хир ду-кх цо цуьнан, хӀунда аьлча оцу Ӏаьрбийн махкашкахь Ӏуьйранна къаьсттина чӀогӀа шийла хуьлу цигахь. ТӀаккха цуьнан хаза хи а дохадина, тӀаккха цуьнга ламаз эцийта йолу и нана. Иштта шен хьалххе хи а дохадина, шена ламаз а оьцуьйтий, шега, шен царний тӀаккха тахӀажжуд ламаз а дой ша, шена юха Ӏуьйра хан ма-хиллинехь, шен нанас куьг лоций маьждиге вигара ша, хьовсийша. Маьждиге вигара ша, юха цигахь юха Ӏуьйра ламаз а дой, ша валлалца неӀарехь шен нана собар дора, ша вал ма-ваьллинехь, цхьаьна а иштта маьждиге дӀадоьдура шаьш боху. Иштта шен нанас иштта вовшах веттара ша ламазе лелош. Нана шен доьзалхо маьждиге а валийна, маьждиге лелош, хӀай бусалба вежарий, мичахь ду вай? Вай хӀунда ца балабо? Вай доьзалш маьждиге вай хӀунда ца догӀу? Цундела масал эца деза цхьа жима, делахь, со муха ву те, со сайн доьзална хӀун деш ву те, вай дукхах дерш, вай доьзалца бала а боцуш Ӏаш ма ду вай, цара дийнахь хӀун до ца хьовсу вай, цаьрца бала а ца во, царна цхьа а доӀа ца Ӏамадо вай, цара уьш хьуьжаре бахийта а ца гӀерта вай, цаьрга Къуръан дага Ӏамадайта а ца гӀерта вай, уьш дӀатесна бай, уьш-м хӀокху хьолехь дика лаьтташ бай, бусалба вежарий. Цундела само ян еза, шен чохь къахьега деза вай. Цул тӀаьхьа имам Ахьмада боху шен нанас, тӀаккха цул тӀаьхьа шен 10 шо кхаьччу хенахь Ӏилма Ӏамо цхьана хьуьжаре дӀавелира ша боху. Эццахь Ӏилма Ӏамо волавелла, эццахь гӀараваьлла имам хилла имам Ахьмадах. Иштта и вевзаш хилла волуш волу цхьана Ӏеламнаха боху, эцу имам Ахьмадан нана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла-кх: хӀара Къуръан, суннат дарс дайтина цо шен кӀентехула, хӀара суннат дарс динарг-м эцу имам Ахьмадан нана яй аьлла-кх цара. Эцу имам Ахьмадан цхьа а ял хир ма яц хьуна ша даржийна суннатах, ша дӀахьехна хила долуш долу Ӏилманах, ша Ӏамийна хила болуш болу Ӏеламнахах цхьа а ял кхочур ма яц хьуна, цуьнан нанна цуьнан дакъа кхаьчна бен. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду, я бусалба вежарий. Эцу имам Ахьмадан хуьлуччул ял хуьлуш ю цуьнан аьлла-кх. Цундела имам ГӀазалис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «إذا علمت ابنك الوضوء», ахь хьайн доьзалхочун де ламаз эца Ӏамий-кх ахь цунна. И ламаз эца Ӏамийначу хенахь боху цо: «فوالله ما يصيب الماء عضوا من أعضائه». Цо Ӏамийна хила волуш волчо ламаз оьцучу хенахь, цуьнан цхьана а меже хи хьакхалур ма дац хьуна, «إلا أجرت مثل أجره», цуьнан хуьлуччул цуьнан ял хуьлуш бен аьлла. Цундела, бусалба вежарий, къахьега а деза, вай доьзалш хаза кхио ма-безза, кхио беза вай. Тахана хьал муха ду хьуна аьлча, тахана баккхий хила болуш болнаш дукха вай, хӀинца тӀаьхьа тӀебогӀуш берш, иншааллахӀ, кхин дика хир бу вай, амма хӀинца баккхий болуш болнаш тхан дай эр ду-кх аса. Уьш эцу хенахь болуш болу нах кешнашка бахар ледара ду церан. Шайн дай-нанош тӀехӀиттар ледара ду церан. Шайн дай-нанош тӀе а ца хуьтту дуккха а болуш болу нах. Кешнашкахь барз цӀанбан даханчу хенахь, барз гучура дӀа а баьлла, тӀевогӀуш стаг ца хилар билгало ма яй иза, тӀе а веана, доӀа деш ца хилар билгало ма яй иза, бусалба вежарий. ВаллахӀи, كما تدين تدان, хьо хиллачу кепара хьоьца а хир бу хьуна. Иштта хьайн да-нана ахь дӀатеснехь, хьо царна тӀехӀуттуш вацахь, хьо царна тӀе сагӀа доккхуш вацахь, иштта тесна витар волуш ву хьуна. Цундела, бусалба вежарий, тӀедаха деза шуна, шайн белла дай-наной балхахь царна доӀанаш делашний, царна тӀе сагӀанаш лолашний, уьш биц ма белашний, кхана Ӏуьйранна, тахана латта тӀехулахь ду вай, кхана Ӏуьйранна латта бухахь хир ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха весеташ дина вайга, делахь хан кӀеззиг ю вай, дикачу Ӏибадатан сутара дина вай, тахана вай дина хила долуш долу Ӏибадат и карор ду-кх вайна. ГӀаланаш дӀайойр ю шуна, вай машенаш дӀайойр ю шуна, вай белхаш дӀабевр бу шуна, вай могушаллаш дӀайойр ю шуна, жима валахь хьо къанлур ву хьуна, къанвеллахь хьо кхелхар ву хьуна. Ша дерриге а кху дуьнен чохь дерг АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хан тоьхна вайна делла дац шуна, бохк массо а ма дӀадер ду шуна. Амма тахана ахь дина долуш долу Ӏибадат, ахь тахана дина хила долуш дика белхаш, уьш дуьсур ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дин лело ма-дезза леладан къонахалла лойла вайна, кхетам лойла вайна.